kerang ko mau tonggo bom borok nih no borok chikon aigi ni aige khwgrok chafru rogo nukjak khwna khaptere khwnao related historical jaga o sing thangai tongo norok sing bai kerengna hinkhe sing bai join donani bagai norok sini tolani video o norok comment khlaidi norok ni address udi norok phone number udi sing norok bai kerengna ni bagai chai tongnai abda eklai chini thani tongo proton mani age norok khwna raja ni bidrohi maharaj bidrom ni molni jorani khogrok abda herok norok nobosungti discover khlainani bagai wanchugui tongo norok aboni bagai norok chini channel subscribe khlaiya khongkhe ang koina musungo subscribe khaidi chini abda hai video update man loge norok nungka bagai प्रथम खानिंखलाय गायसो लांप्रा थांनाय थाङै ओ थाइसेरेम बानजिमा तंनाय अबा थांखानिंखलाय आगेनि जा हरिब्रतो कसाम अपदे थाङै मुरि क्लायनाय क्लाय खानिंखलाय थाइप्लो मानजानाय थाइप्लोन तला खानिंखलाय जांजामा दैसामा मालायनाय जांजामा मालाय पैखानिंखलाय कसा स्का आते तसे पैखानिंखलाय गायसो बुसिंगा खानिंखलाय बनि ब्रु हाको मालायनाय और जों जिता पूरा हायनाय जा आगे का मसान्दै रौ मालायगो बा आगेनि बुरुक से बना कखले और हाय तुंगो हंगे बा मालाय जावनाय ले कत आगे तुंगले और बनि ब्रु हमारा रे बखने कसा कसा खगे इंगाबो सेराव चिकन जों ताबो थाङै tongo जादो पारेन सिमेन्ट लायै ताबो हरिब्रतो लामा लाम आगे न और बलानो पारा कसम 100 years ni sai kono 100 to 100 years ni sai kono kesam para tabuk asuk bolong putru ko tonai ke bukri kha abni bagai jotono yang main road kinar ro se jagi thangbai mora nukhna yang nok kesam tabu phano tongoi tongo jairan ni ayang si thang tabuk para kaise tongo krihna ilmi maglaga ga parak sahi o baifu bu soni roko roglaibu busa parakasam laino parak sa ka parakasam ninse si susura se nan jaga ide oh ani loge songrok bele no kodo no slabia khar sima rutharo ano mo gua moi bichi da mi ono se anu norok nokra taispro ami bolong bithi remani o mosabo sakhangke thiyo aboni bagina abrono sakhana aboni bagai o ami bolong orok thei singman mani apti hai bolong pothuba or bolong ni ami musui bolong ni bog apte ko marok tongo aboni bagai oro borok mui thonoi tongne rok tongo balakhana hamka sing o bolong ni borok hakor nai na phaimani jagao obuman khaba obono sintini salai sinai abu kisarom lai nai ge phadis tabo hakor sinali na phile ba se hakor sinali gra sinai ugrok sajan kiriya dina ha ya na deli dina dire nangoy ni bro masih sate tabu no komo Tripura no ini mani nukhna andron sauna norok opti hai ere town no tongai borok opti hai jagaro wise kono visit khlaime yak purok ke opti hai tino nungani ki kisa risk do opti hai risk ke tako komol bonungi mana tang ke bo opti hai ke no mane bo opti hai ke no sarai pro ni simin no oroni bufang wafang hapung hathai bai tongi tori tini borok aboni bagi boni boho bukrak boni dusai bukrak bonungui khano boni boho abono adjust khlai mano khia norok sarai pro ni simin iya kung ha kalaya borok rok ke norok apte hai rogo bolong rogo berai pro rok ke apte ke tanung di kaisa jaga particular kaisa tuiselang di eba apte hai jaga nungya gai omo khaidi
Hakor fruit tinggi nara je tabo oboy nogor bridge tola rok je wa brung rok nukmani obo oyang rok nino thangai agot lawon rok manayo wanchu obo belai no wanchu nai jane krok busu kosto khlaye balai telangai thangai borok ma phalai जों गायसा जागा सबाय रिखा आबो दै बेलायनो थुगो बतिके थांनाय सायमालायलिया अबो दसे बायसिनायखा Tabu je watan man abo ka seng mai sa lai nai mai sa ba ga wasung sung nango ga wasung sung tai na kha tabu ga ne seng arom man sing se aman man ta te sa nai ase sung tabu te ku thu no ka te ya hatun sa ka te phai man le ke taw hai sung tola na khor thang pinai tola na khori thang gai hai sung a na pinai a nai ye khwnai sung जों जमा मन जागाव थांगै न जों माइनि रक्सालायनाय इनके फायदि थाम जत किम जत बदल रंग तला नखरि दङ नखरि दङ kaijak khilai ni samal liya wai sama mujai ka sajaya idina prothom ke maka saga lai जों ka samane bisinya sini pasagrok ekdom norom ang sukha haran keriha maibo khuriha mai sajene lama kolok ma himane lai bini bagai जों bini bagai sal bini bagai gambo kalaya जों ki khemani rok bini bagai जों pisa leng ha kokong kokre khazani takhuk tei bukhuk song जों बाबो chini joto dol rok no maimui songlaina bai paile yang tongo chini tirini menu ongkha जों ami bolongbo phaiman phaikaba ami bolong no जों sogui salainai hinai जों wan tulaimani pias dolo जों kok salaika kaham kino salaimani yagolo जों obono wasungo pengri salaisinai hinai जों wan tulaika pias rok जों tubi phejak tongo जों arok pengri sanai gudok khlaisanai hinai no जों wan tulaima ba ya phangni simen no जों pias rok mosorok somrok tubi phejak tongo hinkhe जों tabuk khuglaiman rok nugui tongkhana ami bolong khugui tonglaiman rok nukhana abono no जों pengai chalainai tei gudogo hinkhe gandri thaiplo kisa lama himi phele pro thaiplo kisa klaijak mankha abo tei life hang kisa roi जों gudogi chalainai hinkhe mai bahai no जों pengai no chalainai जों mai kosomna bagai already no wasungo dawai rei rekha wasungo dawai kisa wasungo mai pengi sana bagai kem abo tugo eba gesom klaiman hekal kioria abon bagai sakhang simin no abono wasungo dawai sing tam klaika sing abono tui kosomna ni bagai rei rekha ke tabuk abono mai rung kosom bai kha ke so abono horo relaisinai hey khakhlayo mai belain thogan hnai जों to khakhlayo wasungo pengai mai wasungo pengai samani to tei sommoso to nangla haifono kaitor bosungno hamri romani bagai bisingtei aming kethangu aming masa kethi bosungno rei rekhaba जों wasungo pengai tabuk abun salainai nro ateke no nai tongni जों bai baksa khlai kerangai chini channel no nai Tan khela no
Kok baca hang tau. khwna đi có tí tí hay này tôi coi rồi Dali da. Uble. Sampai ni. Yang tu dia nak. Xong đâu đi. Nói can dar mal cái gì à? Nó không có ai uống không đấy. Không dạ. Không dạ. Không chắc lại lại. Dạ. Ai, bà đi chơi. Wow. Thích tôi. Ada sih kan. Koknia itu. Koknia nak. Kau yang nak le. Kok tu awan ni Sekali kau dah yang tu kau yang kau. Round ni mu. Ba. Narak mu narak di. Wasung openg khangke. Wapi baik ke gudo ke matong. Ke obo saka paising opte hai komon mani. Tola paising mairung hai ke ngai tong kha. Pia obo to kokjak no hai to no. Belai sekjak krak ngai tong kata. Nara wasung bai mai safrung ke. Wapi kaisa kolok na di obo sungna bage o mai. O sukjak kha aso jara semin paisi obo. Sini okara samani khana go bolong ni muhelai सबसे हमको माने सिनी बासनि बागै ভিটামিন অনেক মাছ আগে এই খানা go ভিটামিন অনেক মানো লাই সিনি বাগै স্বাস্থ্যनि बागैबो খুব हामो बाखानक ताजा ताजा हयनि सामानि खाना go सिनि okara दङ लाई जों बिसिबा आरो हांगै मोनसारके जों सिनि borok samani kuskai sahe lai सिनि okara rok samani बारेखे थयनि सागा बागै Semaki ini sama nih, ha. Ini hamzah mana punca lari? Lari. Lari. Ya betul. Lah. Jangan punca ada paling dengan mana? Sini kita. Lari. Jangan punca. Mai penza. Udah pakai lalai nih tahu? Udah orang mak tuan. Kalian yang Kota nasi kicim mana? Bari karak. Kota. Lam betul. Las. Hah? Awas. Las. Lali aja pak lali. Mai sampai lek tahu le. Tahu le seng telet bolong ni borok. Paising lam dah lah.